Ассаламу алайкум, буьйса дика йойла. Вайна тахана 7-гӀа январь бу, 2022-гӀа шо. 8 сахьт суьйре Берлин хенций, 9 сахьт суьйре ЖахаргӀалар хенций аьлла. Друзья, сегодня стрим на чеченском языке. Шаверг а марша войла. Ассалам алейкум. Итак, да. Итак. Собар делаш. Так. Вай Генеральный штаб Вооружённых сил Украины долу хьал довзуьйтур ду вай цкъа, таханлерчу денна, 7-гӀа январен. 860 муьжги вийна, йиъ танк йойна, 22 боевой бронированный машенни, 36 артиллерийский системи, цхьаъ РСЗО-й, йиъ антиаиркрафти, 24 БПЛА-й, 45 автомобильной техники, цистерны, 10 спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ! Эр ду-кх вай, да, друзья, по традиции познакомили, ознакомили вас. Так, Вуйка Мавидин, республиканец, Адам Шамиль Бек, республиканец. Шаверг марша войла, ва алейкум ассалам, друзья. Приветствую вас ещё раз. Комментареш язъе, Нохчийчохь воцург, фашистский руснехь воцуш вай. Лайкаш йитте, вежарий, йижарий. Вай ссылка TikTok чохь стрима ю шуна вай йоьдуш, Аслан Арцуев канал тӀехь, и Reality YouTube чохь канал тӀехь ю. Яржае шайн аьтту болчо вай ссылка таханле стрим. Ва алейкум салам, Мустан, марша войла. Так, дела. Приступим, дамы и господа, сеньоры и сеньориты, дела. Ladies and gentlemen. Такс. Героям слава. Такс, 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 такс. Шаверг а марша войла шу, вежарий, йижарий. Шадерг де мел догӀу толуш ду шуна, нохчий. Собар дела, а то это не айс де, он риц ой уже ю. Или не все вел. Так что де мел догӀу, нохчий, толуш ду шуна. Делан къинхетамца вай хьала толуш ду, толур долуш ду. Но цхьа хӀума ду. Вайна хьалхара цхьаммо тодийр дац шуна. Положение, обстановка толуш ю, вай ваьш дан дезар ду шуна шадерг а. Вайна хьалхара цхьаммо хӀума дийр дац шуна. Но вай хьекъал тоьий, вай дуьйналла-м тоьар ду нохчашкахь, бакъдерг дийцича. Хьекъал цхьа жимма ца кхетамаш. Дуккха пропаганда ю вайна юкъахь. Дуккха эш ву вайна юкъахь. Вайна хӀинца хӀокху юкъе ваьлча, хӀара хӀума кийрадича, кху юкъахь бохкучарна-м хӀара шадерг довзуш ду. ТӀаккха кхин а муха хуьлу? Хьо даима кху юкъахь 20 шара, 30 шара хӀокху юкъахь волларг, глаз замылен олу-кх гӀазкхаша. Привыкнуть дой ахь тидам ца бо хӀуманна. ТӀаккха керла хьо кху юкъе веача, тӀаккха со санна волу идеалист, особенно цхьа массо а хӀуманах ваккхий а веш веача, цецволу-кх хьо, дац массо а дуккха хӀуманна. ТӀаккха глаз замыленный яц, и массо а разобраться дан гӀерта. Ин тӀаккха плюс информаци кӀезиг яра соьгахь. Юкъа вогӀуш хенахь. Я а яцарг ма-дарра аьлча, дуй, вообще. ТӀаккха вайна дуьхьал беш боккха болх бу нохчий. ХӀара кхета, хӀара разобраться дан, 24 сахьт хан а еза суткехь, кху тӀехь валла. Всю свою жизнь валла а веза, мелла подкованный хила веза дуй, опыт хила, жизненный опыт хила, образование хила, цхьа жимма кхетам хила беза. Цундела вайна цхьа тешамий, бартий бохуш долу хӀума. Ну, тешам бу-кх цигахь, безарг. Ша дерриш а хӀинца, например, цхьа крайне религиознанаш бу-кх, цхьа вообще отмороженныш. Ну, цаьрца ман мотт ца хуьлу на самом деле. Я пробовал разговаривать, цхьа хьал ИГИЛ, МИГИЛ, ша верг вен веза, ваккха веза бохуш цхьацца берш. Бара-кх хӀинца-м, так ца боху суна уьш, сайн бойуш бара аьлла. Вуьшта, там, хьан иштта взглядаш хилар, хьан иштта взглядаш хилар, религиозный хьан взглядаш хилар, иштта хилар, вай цхьа нохчий ду, цхьа бусалба а ду вай, почти ша верг бусалба ву вай. ТӀаккха вайн мотт ца карабан йиш яц аьлла со цунах тешна ву. Может, опять же, сайн обман еш хир ву со, нохчех слишком дика ца вайла еш нохчий къомах. Вала ца суна, ну, ца хила йиш яц. Хила ма хилли вай, суна дагабогӀу и барт вай хила болу. Вай барт а болуш, вай Ӏийна ханна, дуьххьара тӀом болабалли, шолгӀа тӀом, дуьххьара тӀом болабелча, тӀаккха и Джохар вийначул тӀаьхьа гӀазкхаша дуккха а вайна юкъе болх бина. Цундела вайна юкъехь барт хир бу аьлла хета суна. Вайна гӀазкхаша беш болу болх сацабахь шаьш, цара шайн. Да, вайна юкъехь шен цхьа эго йолуш саг хир ву, цхьа ас со аьлла цӀе яккхийта лууш а хир ву, цхьа массо а хӀуманал а сийна цӀе яла, со ву чӀогӀа алийта лууш, иштта бу-кх вай цхьацца берш. Нисло-кх. Ну, по большей части, тахана вай вовшен гӀо деш дацахь, вай ша верг а хи буха гӀур волуш ву. ХӀинца бакъдерг дийцича, иштта цхьа критически яц вай ситуация. ХӀинца гӀазкхаша вайна хӀун выкинуть дийр ду ца хаьа суна. Но тахана тӀам тӀе дӀа а оьгӀича цхьана агӀо ду вай фашистский Россино. Юха, вукху агӀо тӀом беш вай кӀентий бу. ТӀаккха уьш а ма буй жижигах бина, уьш а ле, уьш а лазбо, тӀаккха атта дац и, да, ткъа тӀаме ваханарг а хӀинца, тӀаме хьо дӀаваханарг хӀинца, гӀазкхаша ротаци хӀунда ца йо боху, я украинца ротаци ца еш, нах латта хӀунда бо боху. Потому что цу тӀам юкъера хьаваьккхича, оцу мирный меттехь кхераме ву. ХӀунда аьлча ца кхетий кху нахах дац, ша цу юкъера хьаваьллачу хенахь, йо, мирный жизнь гичу хенахь, вана хӀорш кафеш чохь, ресторанаш чохь сакъоьруш лелаш бу, кхуза тхо леш ду, тӀаккха. Ну, короче, хала ду, психологически дац кхета. Цундела и ротаци ца еш, латтеш, кхачабаллалц гӀаскхаша лелош дерг и ду украинцашна, мел а ротаци ечух тера ду цигахь. Цундела дика дац вай хьал, дика дац. Оц, ну, как бы, хила дезачуьнга вай кхочан долчуьнга, вай кхочар ду шуна цига. Цхьа а шеко йоцуш вай цига кхочар ду шуна. Ша дика а хир ду шуна. Амма цига кхаьча деза вай. А кхаьча, командный вай болх ца бой, вай кхаьча хала хир ду. Вай гӀуллакх талур ду, де мел долу толуш ду. Кхин хӀума дац, хӀинца 860 муьжги вийна-кх. И муьжги, и цига байинарш, дукхах берш ницкъ биган бац. Шайна лаа лууш дӀабоьлхуш бу цхьацца берш, дуй, дукхах берш иштта боьлхуш бу цига, хӀунда аьлча ахча луш, 200 тысяч, 100, 100, 300 эзар, 200 эзар ахча луш. Ле дукха ахча ма дуй Россиян. Цундела вай массо а дика ду ала гӀерта со. Тахана 860 муьжги вайн бале вийр волуш саг ву. Вуй и тахана вийна волу 860 муьжги. Уьш хӀора дийнахь, иштта охьабоьхкуш бу. Может быть, оццул боьхкуш хир бац. ХӀунда аьлча цхьацца долу хӀуманах тоже американцаша, англичанша разный пресси тӀехь яздина хуьлу, оццул потеряш гӀаскхаша яц аьлла. ТӀаккха бо, всего может быть, вийнарг, лазийнарг хир ву цара вуьйцург, дуй? Ну, тӀаккха а дукха бу-кх уьш. ТӀаккха а дукха бу. ТӀаккха гӀаьскхий гӀелбелла. ГӀелбелла. Шайн цигара бойуш болу шайн, хӀаллакбеш болу шайн вежарий, марой, дай уже сагатдан буьйлабелла Россия нах, зударий нах. Цундела Россия ю кхин долго-долго, кхин дуккха хан ер ю метте цу хӀуманах. Может быть, хӀара кхин далур ма ду яра хьан гарехь, цхьана шаран, окху шарахь Дала мукъалахь. Йистам ер ю кхунна, но жима дадала мегар. ТӀаккха вай хӀун дан деза? Вай государство еш далахь. Вай пачхьалкх еш далахь. Не каждый со ву кхузахь, король горы, царь горы, олий цунах, хӀун олу цунах. Со ву, со уггар чӀогӀа ву, со массарелла, суна лаьа бохуш долу хӀумаш. Иза дӀа а даьккхина, дӀа ма дер дац, аса дӀадаккха деза аьлча, дӀа шийгахь долчуьнгахь дуьсур ду и, конечно же. Но и доцурш буй, уьш цара объединиться дина, хӀунда дан деза. Вай вукху иштта толур долуш ду шуна. Вай НАТО юкъе ца долгӀа наг санна, НАТО юкъе ца долгӀа, вай Америкаца военный союз хир ю шуна. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Ну и вайна лаа деза иза, массарна а вай кхета деза цу хӀуманах. Военный союз бохург, хӀинца Южный Корея, Северный Корея юкъа лаьтташ гӀовшен. Цхьа къам ду иза. Бекъа а бекъа, цхьаъш коммунисташ бу, вуьш демократаш бу. Ну, иштта дац, коммунизма ме ма яц цигахь цхьа коммунизм бохург ма, Дала вайн Къуръан тӀехь, Библи тӀехь, Тори тӀехь даийтина долу, хӀора-хӀора къаьмнашна даийтина тийш болу киншкаш тӀехь яздина долу хӀума ду, коммунизм ю бохуш долу хӀума. Цу дин тӀера хьаийдина, авраамический религи юй, цу тӀера хьаийдина хӀумаш ду, цу коммунизме идеяш. Иза дуьнен чохь хила йиш йолуш хӀума дац, ялсаманехь преступность йоцуш, ахча а доцуш, бесплатно ша ерг йолуш, яар, малар ша дерг долуш ма дуй коммунизм. Идея. Хаза идея ю, дика идея ю, но только ялсаманехь бен хила йиш йолуш хӀума дац. ХӀунда аьлча ша верг дика а хир вац, ша верг честно а хир вац, хила йиш яц. Иштта ду кхара. Дала иштта кхоьллина хӀара дуьне. Цундела вай Америка союз хир ю шуна, военный союз хир ю шуна. Иза вайна чӀогӀа выгодно ду шуна, иза кхета деза вай. Ас сайна хӀума бохуш дац шуна. Абсолютно. И военный союз мечтать деш дукха государствош ю шуна. Южный Корея, Северный Корея, Южный Корея муха еха, цуьнгахь мел герз ду, меца а бу уьш, а герзаш а ду цаьргахь. Потому что всё время военный промышленный комплексан тӀе Северный Корея болх беш ю. Южный Корея иштта дукха военный хӀума дац церан, ну, технологияш ю церан, ша дерг а ду цаьргахь, Америке поддержка ю. Цундела чу ца гӀурту Северный Корея Южный Кореян. Вовшан граница хӀоттина уже. 80 шарахь лаьтташ ма бу уьш, 80 шо ду, иштта цхьа хан ю-кх цигахь, 45 шо дала, 50 шо дала. ТӀаккха Тайвань хьаоьцур вай. Тайвань. Остров ю иза. Китайский остров ю иза. Китайчу бу цигахь бехаш берш. Америка, но Америкин союз ю церан. Всё. Китай не лезет. Хотя массо а агӀо йийца а юьйцу цара, хӀума а дуьйцу, но лаьтташ ю иза. Ну, иштта муьлхха а аша хьалаьтташ йолу территори иштта хир ю. ТӀаккха цу Кавказехь, сан кхетамехь, суна хӀара муха го. Может, я идеалист, цундела со идеалист волу дела, цхьа жиммал витать дан, летать дан со волавелча со. Когаш тӀера охьа а озавеш, хьан вон лаьтта охьа васа а олуш, юххехь кхеташ болуш, надёжный болуш, накъостий хилча, дика хир ду. Массарна а хир ду. Шуна а хир ду, суна а хир ду. Оцу тӀехьа, например, хӀинца вай военный союз дӀахӀоттича, суна гарехь хӀара муха гуш ду. Вай цу Кавказехь, ца хаьа суна, Кавказан хӀета-вета вайга латталур яра, американский интерес учитывать еш дуй, царна оьшуш дерг, церан гӀуллакх дерг. ХӀинца царна, например, суна хетарехь, суна гарехь, соьгахь цхьа секретная информация яц шуна, сайн наблюдениеш, сайн анализ ю шуна юьйцург. Царна море бу, хиш ду, Америка динийн тӀехь шадолу хи дӀалаца план йолуш ю. Стратегически много, дуккха ю цара уже 50 шо, 50 шо ду цара и некъ хьалаьцна, цу тӀе стратеги дӀахӀуттуш йолуш. Океанаш, владычица морей и океанов хила гӀерташ ю Америка. А вай дуьнен тӀехь вайна ма хаьара, 70%, 70% хи ду. ТӀаккха вайн гондахь кхо море бу: Каспийский, Чёрный, Азовский. ТӀаккха Украина союзник ю хӀинца уже на десятилетия, если на столетия ца хилахь. Америкица Украина союзник хир йолуш ю. ТӀаккха иза Азовский море, вай агӀу, Чёрное море контроле атта хир ду аьлла гӀерта. ТӀаккха вай не то что Кавказехь, оцу дин, построссийский эр ду-кх вай хӀинца, после России, хӀинца так называемая Российская Федерация. Хин йолу образование ю, может быть, кхо-йиъ пачхьалкх кхоллур ю цигахь. Может быть, алсам хила мега, может, цхьа ши-кхоъ кхоллаяла мега. Но даже Россия гӀаьс кхин мотт хаьа вайна, тӀаккха цигахь лелаш а, лелла а, бехаш а шорта вайн нах бу. Жуьгтий муха бу? Жуьгтий арабский мирехь бу, Россияхь бу, массанхьа бу. Уьш а самый верный союзникаш бу цу Америке. Шайн гӀуллакх до цара, шайн государство латтайо цара, шайн жуьгтий лар а бо цара. Оццул арабский мир, ша йолу арабский мир дуьхьал яьллешехь, дом дац царна. Цаьрга хӀума ца дало. Вайн хӀун хилар вайна хаьа. Вайн хӀун хилар вайна хаьа. Хотя вайн тӀе гӀоьртина ницкъ цу арабский мирал а чӀогӀа ницкъ бара. Вайн дуьхьал болуш бу хӀинца тахана вайн гуш ю фашистский Россия. Ну, цуьнан дерг дӀадолуш ду фашистский Россия. ГӀеллур ю иза. ЧӀогӀа гӀеллур ю. Цундела вай оцу направленица вай двигаться дича, хӀинца хьал хийцалуш хенахь, суна гарехь хӀара. Муха дуй? Вай хьекъал ца кхочий, вай барт ца хуьлий, вай гӀарчӀ аьлла дӀа ца хӀуьттий, цхьа буй хила. Вай цхьанна АзербайджанегӀий, цхьанна ТурцегӀий дӀатухур ю. Турция ю натовский пачхьалкх. ТӀаккха цигахь а Турци дукха болх бина ю Кавказехь, бехаш а тюркоязычный нах бу. Туркойн мотт буьйцуш нах бу. Шорта вай Нохчийчохь а бу тюркоязычный нах. ТӀаккха цаьрца, церан шайн агентуре гӀулани Турцино вайна, ну, Россино хӀоттийна долу сурт хӀоттийр ду-кх цара вайна. Вай хӀума ваьш решать деш хир дац-кх вай. Например, боху ас. Да, фашистский Россин бекхам хир бу цунах в любом случае. Но и дарий теша вайна эшшаг Россин, муха ду хаьий шуна дуьнен чохь ца кхетаме. Тахана, хӀинца, например, хьан государствош ю. Государствош, шайн дош лелаш государствош ю, ООН чохь, например, Ӏаш, Организация Объединённых Наций. ТӀаккха вайна хьалхара Организация Объединённых Наций на самых хороших позициях ю цу чохь Россия, пхеа пачхьалкхана юкъахь ю иза, постоянный член Совет Безопасности с правом вето. Цара вайна хьалхара до къамел. Вай интересаш цара мел учитывать йийр ю, вайца мел церан къахетам бу, бала бу вайна хаьа. ТӀаккха цара иштта, тӀаккха с юридической точки зрения вай часть России ду аьлла признать деш далахь, тӀаккха цара вай хьалха къамел дан дезаш ду. Вай Азербайджана дӀатугӀа, Турция дӀатугӀа, иштта хир ду дальше. Кхетий шу? И опять же, и вай интерес, да, первое время Турцино вайн шадерг хуьлийта эр ду, я Азербайджаниг гӀулани, чубогӀур бу уьш вайн, да, чубаьхкина уьш уже шайн план чу, Ӏаш бу уьш, да, шайн хӀумаш леладеш. ТӀаккха. Цара вайна хьалхара, да, дуьххьара вай цхьа интерес, там, хӀара ду шуна, важа ду шуна бохуш, цхьа къамелаш дийр ду цара. А потом Турци, цу Россиял вайн кхераме ю. Цу Россиял вайна кхераме ю Турци. Турцино вай нах байъан хьалха заманахь. Бусалба а ю иза. Бусалба, ну, шай бусалба ду церан, церан шай бусалба вайна тӀе навязать дийр ду иза хитро. Опять же, через карманных муллов. Цхьа а вай свободный хӀума хир дац. Просто чисто разведка хир ю болх беш. Не чеченский разведка хир ю, а турецкий разведка хир ю. Российский дӀаер ю, вытеснить йийр ю, и турецкий хир ю. Если так на то пошло. А вайна оьшург хӀун ду, вай к чему шёл Джохар Дудаев, мича вогӀуш, мича гӀерташ бара, мича кхача гӀерташ бара, и цуьнан накъостий Джохара, уьш вай независимый единица хила оха дуьнен чохь. Цхьа единица хила. ТӀаккха хир ду, тӀаккха хир бу, вай президенташ вайнаш хир бу, вайнаш бохург ду, нохчаш, иштта хир ма вуй турецкий агент вала, нохчий, скорее всего. Ну, может быть, шайн тюркоязычный продвинутый ма мега цаьрца, Кутаев ву-кх, Руслан Кутаев бохуш. Шен корнеш хӀинца Ачхой-Мартанера ву и, ткъа лулара юрт ю иза, Котар-Юьртан. Ачхой-Мартанехь суьйли буй хууш бу уьш, Ачхой-Мартанехь. И нах а суьйли буй хууш бу. Но иза масийтта бӀешарахь хьабаьккхина бу, суьйли вай Нохчийчохь болу суьйлашна со цхьа хӀума ала ца гӀерта шуна. Валлахи, биллахи ца гӀерта, абсолютно. Но использовать бо-кх иштта нах, гӀаьскхаша а бо использовать, тӀаккха шайн надёжно бу аьлла хета хир ду-кх царна, дуй. ТӀаккха Турцино а бечух тера ду ишттанаш использовать. ХӀинца къайлаваьлла бакъдерг дийцича Руслан Кутаев. ХӀинца чӀогӀа хезаш вац и. Но, например, и санна волу цхьа саг президент ву вара аьлла боху ас Турцино, нохчийн мотт буьйцу цо, нохчи ву бохуш ву иза, но нохчи хир вац иза, да. Иза бохург дац, вай чохь Ӏаш болу, кхечу къомах болу нах а нохчий шен пачхьалкхах са ца гатдеш, я ца езаш бу, я тӀом ца бина цара, я дӀа ца кхелхина царна юкъера нах. Кхелхина, дӀа а кхелхина, тӀом бина, тӀаккха вай пачхьалкхаца берш, вайна ма хаьа, вайна разница яц, и кадыровец, в общем, боху вай цу юкъахь ГРУ ю, Кадыров бӀаьрга хьаваца везаш. Кхин йолу ФСБ ю, Кадыров бӀаьрга хьаваца везаш. Ша берш а вайн цхьаъш бу. И суьйлий бу, и нохчий бу, ша берш бу, российца берш бу, уьш россиянаш бу. Цундела со хӀун ала гӀерта, вай хӀуманна дола деш, къоман да вуй, вай хоржуш волу, пхеа шаран, вай хоржуш волу президент. Иза шен хӀуманна сагатдеш хир вац, нохчий хилча. Вайна ма хаьара, при желании актёрах а, комедийный актёр вуй, КВН чохь выступать деш волу, цунах президент вало. Цхьа сериал йоккхий, иштта вуй, вуьшта вуй олий, ая вай. Главное, технологи хиъчарна, хьоьга ахча хилчарна, политический поддержка хилчарна. И далуш хӀума ду. Цундела иштта событеш ю надвигаться деш. ТӀаккха, получается, хих ведда хьера иккхина олуш цхьа хӀума ду-кх, иза хила мега вайна, дац? А лучше напрямую Соединённые Штаты. Тахана Соединённые Штаты бохург цхьа государство яц уьш. Уьш, во-первых, 50 государство ю. Соединённые Штаты, штат бохург государство бохург ду английский маттахь. Соединённые Государства Америки, 50 штат ю уьш, 50 государство ю уьш. ТӀаккха церан кхоьллина церан цивилизаци ю хӀара. Таханлерчу дийнахь англо-американский, хӀунда аьлча англичанаши и система чӀогӀа бертахь бу-кх уьш, дуй. Так как можно сказать, как полицейский ву-кх дуьнен чохь, можно, если так сказать, дуй, Америка. ТӀаккха цу полицейскичуьнца напрямую вайна. Иштта система ю хӀара, хӀара интернет, хӀара машенаш, хӀара космос, хӀара ракеташ, бомбанаш, джинаш, оха дуьнен тӀехь жвачка, шадолу хӀума цу американчашкара, цу англосаксонский цивилизаци, цигара хьадогӀуш ду и шадерг. ТӀаккха вайна диканиг дезаш делахь, вай цаьрца, цара-м вай тергал дой, тергал кӀезиг дой, тӀаккха шийгахь ницкъ хилча, уьш а бац, святой бац уьш, я цхьа. Цаьрца мотт карба а беза, цаьрца цхьа взаимодействие хила, заинтересовать ба а беза уьш, дац. Например, суна хьахезаш дерг, хьагуш дерг, там, американский база а хӀоттина вай Нохчийчохь, военный база а хӀоттина вай Нохчийчохь, цу Кавказехь йолу американский интерес. Цу военный базехь вай нохчий хир бу служить деш. Но цу Кавказехь йолу американский интерес учитывать йой, американский сохранить ялу юй вайга аьлла, например, вайн вопрос хӀоттийр ду. Я, например, нефть ду вай, газ ю вай, дукха елахь яцахь, там, Каспийский шельф ю, кхин ю, важа ю, цигам дальше, дальше, дальше. Вот, территорияш вай латташ ма дуй, масалан, остров Чечен тӀе кхаччалц Каспийский море чу, и вай латташ ду. Уьш пока вай ца дуьйцу. Но дукха хӀума ду цигахь, да, яц тӀаккха. Бесплатно цхьаммо вай дуьхьа хӀума дийр доций вайна хаьа. Всё очень цинично, практично и серьёзно, да, цхьа Красный Крест и, там, Human Rights Center Ичкерии, правозащитный, там, и хӀумаш дац кхуза. Это суровый мир, где он. Суровый, суровый мир. Так, цундела вай ойла еза цу ман, вежарий. Так, собар делаш. Иштта хӀума ду шуна. Цундела ойла е, нохчий, ойла е, ойла е. Давайте, ден. Давайте думать, ден. Россия параша, боху Тодос. Трудно с вами не согласиться. Так, хӀорш антиамериканист чхьа чу баьхкина да. Так, интересное кино, короче. Давайте, вежарий, в комментариях вуьйш аса жимал. Так. Ва алейкум салам, ва алейкум салам. Марша вогӀийла ша вега. Так, хӀожа баудес, ма-аллара, хьекъал ахь ца дийцчарна кхидерг долуш ду бахара цо аса. Да, да. Аслан, на встрече Масхадова Ельцина, заметь, вокруг Масхадова сидит Закаев, Удуг. И мы теперь поняли же, кто такие Закаев, Удуг. Они даже там русские окружили Масхадова предателями. Хьуна «Свобода» хезий а цо Яндарбиевс переговорашкахь волуш хенахь, Ельциница вара кхуза переговорашкахь. Закаевс корта лестабеш. Цхьа видео ю кхача. Хьан мел аьлла, Ельцин иштта ца беш корта лестабеш Закаев ву-кх цунна. С краю Ӏаш цига вахе. Ельцинс элира-кх, там, цхьа вопрос ваьтта цигахь, и он говорит: «Это не мы, это же вот ваши товарищи, вы что, им не доверяете?» Олу-кх Яндарбиеве, Ельцину. Аш тидам бинца-бинца аса. «Я никому не верю», олу-кх, шен цхьа баьхкинчарех ша ца теша Яндарбиевс. И агентура, хӀинца хаьа-кх суна, ша долу хӀумаш дац. И агентура вайн юкъахь хилла ю, Дудаевн гондахь хилла ю и агентура. И гӀазкхаша беш болх бу иза. Хьуна мел оьшург, мел оьшург латтадо-кх цара. ТӀаккха тахана хӀинца, например, суна шуьгара накъосталла оьшу, вежарий, йижарий. Оха роликаш тӀехь, там хӀинца, например, вай тахана йина йолу стриман тайм-код олу-кх, время, хӀара тема йийцина, хӀара тема йийцина, хӀара тема йийцина. И язъе аьлча, иза ца язйи суна. Ас вай кху чохь кхайкхам бина, ас аьлча дац. ТӀаккха кхин а дуккха а хӀумаш оьшуш хуьлу. А цара хьуна шадерг хуьлуьйту. ХӀинца оцу Курочкинара суна оьшург хӀун ду? Снимать яй, камера хьалоцуш, там, и де хазаяккха а иза, хазаяьккхича хьажа дог ду. ТӀаккха текст язъяй, ну, короче, ахча доход а ма езий, цхьа доход ма яций кхунах суна хуьлуш. ТӀаккха иштта и момент ю кхуза еш. И шадерг Курочкинара просто текст дика язйо Андрейс. Видеош профессиональный камераш тӀе мощно йогӀу. Вай хьоьсту цара ахча, хӀинца кхузахь конференци еш хенахь, цара цхьа фонды американский яр ма чу, цара яьккхина фонды, ахча а даьккхина, ша дерг дина, хьа а баьккхина. Короче, суна мел оьшург дина, короче, гостиница снимать еш, ну, ша дерг латтира цара, дац. А хӀума дан а ца деза. Хьа а веана, король санна охьахиъна, хьай ша дерг дичахьана ваьлла. Со хӀун ала гӀерта, цара иза-м просто уьш бен бац. Ша дерг хьуна хуьлуьйту цара, хьан ша долу хӀуманна тӀе, хьан ша долу проблема решать йо. А вайчарна я таронаш яц, я хаа ца хаьа видеош я, я текст язъе ца хаьа, кхин а ца хаьа, уже ца хаьа. И ша дерг сайна, цара интерес долуш, суна ас Хьусайн ву-кх Исханов. Цуьнга телефон тоьхна элира, Хьусайн, суна мел оьшург шаьш кхаьрга соьга ладугӀуш уьш бацахь, ас телефон чу къамел деш, уьш ладугӀуш бацахь. Суна, аса сан багара суна оьшу аьлла арадаьлларг суна мел оьшу, короче, предлагать деш бу уьш, слишком подозрительно аьлла. Хьусайниг цкъа хӀума элира-кх ас. Дуьххьара уьш бойшучу хенахь дац. Йо, цу тӀе деара иза. Уьш гӀазкхи агентура ю иза дац. Ходорковский, Модорковский, цхьа олигархаш бийцара цара, ша дерг хуьлуьйту хьуна. Гивваьлла, когаш биллина, хи ца мелара цара, кхидерг ша дерг до бара. И, ну, я вынужден был отказаться. Ну, потому что нагахь санна со, суна тӀехьа лаьтташ, сан нохчийн спецслужбаш йолуш, цу спецслужбашна ас хӀун леладо а хууш, полностью курсе а болуш уьш дуй, кхана-м со велча, сан цӀе бегӀийр ма юй кхара, гӀазкхашца варий, хӀара дарий бохург ду дац. ТӀаккха и хӀума доцуш Ӏаш ма буй уьш, со лаьцна дуй. Оццул кега а дина со, от до рождения со копать вина дац. И всё равно и дац церан со зацепиться дан. ТӀаккха хала хир дара дац отмыться потом. Цара юха шаьш цхьа трюк йина уже бегӀийр вара дац. Цундела Дудаевн гондахь бара. Явно гучуваьлларг дӀавоккхура Дудаевс. Дудаев валли, дӀакхаллали, декъал хилли, цо шен гондахь мел, ша йолу круг, хьан цӀа дукха йолу круг дӀаяьккхина хиллийра. И Дудаевс сразу дӀакхелха, и дӀа ма кхелхинехь, хьабаьхкара цхьаццаберш. Дудаев ша цига вахийтина варий, Дудаев задание вахийтина варий бохуш, ю баьккхина уьш. Масхадовн гондахь хӀетта-ветта а цу Дудаевн йолу разборчивость в людях, адамехь довзар, и хӀума Масхадовн кхин а кӀезиг дара. Аслани, кхин а кӀезиг дара. Дудаевн мощный яра и система. Аслани чӀогӀа отвратительный кадровый политик яра дац. Отвратительнейший. Что стоило ему жизни? И ему, и нашему народу, бакъдерг дийцича. Цундела хӀара политика тӀом бу хӀара. Кхузахь ошибаться нельзя. Хоржуш верг, хьалавоккхуш верг просто гигант хила везаш ву дуй, во всех смыслах. Во всех смыслах. Ну, Дудаевс цхьа хӀума олу бара. Цхьа хӀума олу бара. Лодки чохь виц Ӏаш грести деш. Веслаш царна грести деш берш бац. Главное, цара грести деш хилча, чтобы они гребли в нужном направлении, а не к водопаду, олу бара цо. Уьш муьлш бу ша кхета, но цара нужный агӀо дӀа а берзабеш уьш. Уьш а ма баций своевольно лелаш. Уьш а хьо ле ван гӀерташ, хьо Ӏе ван гӀерташ, но так, чтоб ты не понял. ХӀунда аьлча хьо кхеттачул тӀаьхьа ма уьш бохуьйтур ма буй. А Дудаевс ша кхетча шен гондахь верг, ну, цо вычислять до бара. ДӀа а хьожа, иза шпион, иза шпион, он сразу вычислял. Моментально. Опыт хилла тӀаккха, человек сам был талантливый. Иштта вала, цо олу бара, короче, оьшучу агӀо цара грести деш далахьа, водопад тӀе грести ца деш. Значит, всё нормально. Мегаш бу, олий, Ӏадбита бара цо. А водопаде уже бердах кхуьйсуш верг, иза уже, короче, Опасный ву дац. Уже вогӀуьйтуш. Иштта-м ду. Цундела предательш бу шуна. ХӀинца цара долийнарг ца го шуна. Ойла йиш. Цхьа а шен юьхь гайта а ца ваьхьаш, вистхила а ца ваьхьаш, хьал дара кхойгахь? ХӀинца яллан со омар, 8 шо хьалха, 9 шо хьалха, 10 шо хьалха. Шен мнение ала йиш йоцуш Ӏаш дара кхой? Ва хӀинца мел дукха тикток чохь блогерш буьйлабелла. Одинаково шаберш одновременно хьан гуча а буьйлабелла, уьш информационный фон забивать еш бу шуна. И когда нужно, Палестина поддержать е эр ду цара, хӀара эр ду цара, важа эр ду цара. ТӀаккха царна дуьхьал лаьтташ дерш вай дукха дац, информационный дӀагӀуш берш. Ну, тоьхна тӀах-тӀах аьлла, цхьа шиъ-кхоъ вен вийна, дӀаваьккхачарна, всё, по идее, короче, вот этот информационный фон цаьргахь юьйш ю. Политик юьйцуш берш, боккъала а гӀаскхашна дуьхьал лаьттина, гӀаскхашна зе динарш бац, уьш в основном гуш бац. В основном гуш бац. ТӀаккха кхидӀа вега, короче говоря, не представляют для них угрозу, да. Цхьацца берш цӀа а боьлху, цхьацца берш церан чужа нах а боьлху, яргал нах цӀа а боьлху. О, политик юьйцуш, цӀа а хӀинца тхан нана 65 шо кхаьчна ю, иштта ду моьтту чух со, да. Тхан да цул воккха ву. Царна-м ца догӀу и дага цӀа баха, даже дага а, потому что ас лелош дерг царна цӀа баха цхьа а некъ ца битина хӀума ду дац. Хотя баккхий бу уьш, са а гатдо цара, ла а лаьа царна. Зуда, кӀант а, ну, самые такие влияние, давление я йиш йолуш болу нах. Уьш абсолютно дац, цӀа а боху, хьа а боху дац, ю дальше иза Ичкерию топить до. Иштта ду-кх шу кхета хууш верг а ма, цхьа жима ойла еш верг а ма кхета, дуккха а ца кхеташ берш ма буй, особенно молодёжь вай дац, молодёжь. Цундела лардала деза дац, кхета а деза вай цунах дац. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, сан ваша. Иштта ду шуна хьал, вежарий, давайте шу комментареш юьйш ас. Мир неоднозначен, если даже через третьи страны. Мир неоднозначен, если даже через третьи страны русские покупают у американцев двойного назначения чипы и другие вещи для ракет, значит ли, что Белый дом делает это преднамеренно? Нет, Асанбек, конечно, не преднамеренно. Америка очень сильно заинтересована в победе Украины. Очень сильно. Потому что на кону стоит репутация Америки, репутация Великобритании. Они открыто уже, да, они не хотят Третьей мировой войны, но они открыто поддержали Украину. Они отстраивают военно-промышленный комплекс со всеми своими технологиями в Украине. Поэтому, конечно, нет. Но гӀаскхий, Советский Союз йолчу дуьйна, да, чемпионы по воровству бара. ДагадогӀий шуна, Путин санкцеш яьккхина аьлча, а мы цап-царап, лачкъийр ю бохург ду и цап-царап. А мы цап-царап тогда сделаем бара. Цундела гӀаскхий Советский Союз йолчу дуьйна, да, санкцеш кӀелхьа Ӏийна бу. Царел баккхий специалисташ по краже, по технологиям, уьш бакъ бац. А хӀинца тем более дуьне хьа а делла, ну, считайте, полностью массанхьа чу битам бара-кх уьш. А они всё это время кийчамаш бина цара. ХӀара хӀума тӀедогӀур ду я хууш, они готовились. Агентура вербовать дина, хьалхе дӀа а бахийтина, охьаховшийна, кхуза вай, кхуза Европе а ховшийна, Америке, массо а пачхьалкхашка. И цундела это очень сложный процесс, гӀаскхий полностью блокировать бан. Кху Европа, ну, Западо санкцеш яккхар Китайо ма ца йоьккхи, Казахстано ма ца йоьккхи, Казахстан, Грузия ю боху, чукхоьхуш Россия полностью, короче, церан экономика хьалаьлла Казахстане, Грузии, цу тӀе ахча доккхуш дукха нах бу. Цундела иштта ду хьал. Нет, конечно, Америка не специально это делает, это я в этом убеждён. Свобода. Суна гӀийла Зеленский, но Зеленский в тисках ву шуна, са ма гатдеш. Лево-право волитар волуш вац шуна иза. Смерть оккупантов, чем больше их тут уничтожить, тем меньше нам придётся добивать, боху Бекс. Марша вогӀийла, Бек. Дала мукъалахь, Адам. Таба даже наколенники запретили поставить, так как ФБР сказал, по закону запрещено поставить двойного назначения. Русская ракета «Кинжал», 81% чипа, начинка американская. Это тоже нельзя поставлять. Асанбек, конечно же, ша йолу вообще, и ша йолу технология ю, и компьютерная технология. И дукха ерг американцаша еш ю. Интернет придумать бинарш американцаш бу, хӀинца искусственный интеллект придумать динарш, айфонаш, майфон, и ша долу юкъадоккхуш американцаш бу. Цаьргахь ю и ша йолу технологияш, чӀогӀа ларъеш а ю цара уьш. Хьал Сноуденца выдавать дуккха информаци хьаелла гӀаьскхашна, церан хилла волу цхьа суперразведчик, и компьютерный. Но гӀаьскхаш, американцаш, ну, юхкуш ма ю иза шайгахь. И вот лачкъа каналаш карадо аьлла боху ас. И то, что там американский 81%, и суна ца хаьа, насколько достоверная информация. Но дукха йолу и компьютерный программаш производить деш, и чипаш производить деш, веш американцаш бу. Голландехь ю боху иза, Тайванехь ю боху иза. И технологияш, да, и заводаш, фабрикаш. ЧӀогӀа ограниченный хӀума ду. Ну, юхкуш ма ю иза, тахана Казахстанан йохка йиш ю, кхечанхьа йохка йиш, а гӀаьскхаш шайна уьш ма хаьа, цу кинжал чу йолла, цу ракети чу йолла, кхин иштта лечкъо хир ю-кх цара. Но тахана гӀаьскхашна целенаправленно гӀо до аьлла гучуваьлларг вац Америка. Иза шпион а лаьрра цунна цхьа 500 лет, 500 шо ханам тухур яра цара цунна. Потому что Америка, ну, оцу тӀехь бийхаш хьа ца йойту, шайн государствонный, шаьш араяьккхина политикан, шайн юкъахь верг шпионный, там, предатель Родины, вообще къамел хьа йойтуш яц. Цундела я не думаю, что это умышленно. Если у нас будет оружие, как у Израиля, мы бы сами разобрались бы с любым, кто пришёл бы к нам войной. Совершенно верно, Свобода. Хьажа хӀинца современный технологияш ю. Ша верг ву-кх вай играш ловш, гина, дойш, волца Counter-Strike, кхин хӀун дара иза, PUBG бохуш, цхьа играш ду-кх, дӀай-схьа уьдуш. ТӀаккха хӀинца шуна гина хир ду-кх, Теслано йина робот ю, человекоподобный робот ю. ТӀаккха юха Boston Dynamic бохуш, ас хьалха видеош гойтур-кх шуна, тоже цхьа робот ю, адамах тера йолуш, сальто а йо цо, дӀа а воде, хьа а воде, короче, тӀаккха цхьа жӀаьла санна хӀума ю, доккха жӀаьла ду, жима жӀаьла санна хӀума ю, беа кога тӀехь. Робот ю-кх иза, да, цу тӀе хьайна ма-тов груз тӀе юьллу ахь. Раненаниг дӀа а валло, герз тӀе дуьллу, шадерг тӀе дуьллу. Иштта и хӀума ду. ХӀинца и Counter-Strike, и PUBG ловш берш бац. Уьш фактически робот дӀа а елла, управлять деш робот дӀаелча, дӀа а вахана, любой саг, любой армин дуьхьал тӀом бина, разведка а йина, хьаван йиш ю цуьнан. Цу тӀе йогӀуш ю технологияш, аьлла гӀерта со. Вай лаьмнашагӀа, хӀинца мечта ю-кх, крепость я, крепость. Дуй, схронаш, и вай хан ца хилла, ахча ца хилла вайгахь. У нас времени не было, Дудаев волуш хенахь, Масхадов волуш хенахь. Но план такой ду хьуна. Цхьаннега ма дийца только, что оцу лаьмнаша неприступный вайн крепость я. Ах, и роботаш вайгахь, цу американчу союзникаш хилахь, современный технологияш хир ма ю. Да, тӀаьхьа кхуьур бу кхиберш ю, тӀаьхьа и роботаш а кхечера а хир ю. Но ближайшие десятки лет и хир дац вукхеран. Хьалха цхьана хенахь порох изобрести дича, порох юкъадаьллачу хенахь, Ӏеца и стрелаш бетташ, кхин ву хилла цу хенахь. Дагарш детташ, шалташ детташ леташ хилла-кх, юха порох йина изобрести. Цу порохагӀа юха нӀаьндарг шен йолийна тоьпаш придумать йина. Цу тоьпаш йолчара мел дукха стрелаш бахьаш чуведда вогӀуш верг, ийшла гена тухуш а хилла цо, тӀаккха Лазавеш, ну, больше, ну, травма больше еш хилла, чем от стрелы, там, туда-сюда. Цундела тӀаккха порох, пушканаш шайга изобрести йина, тӀаккха кхин къаьмнаш тӀаьхьа ца кхиъна и пушканаш я и порох, и да. Иштта технологический прогресс ю аьлла гӀерта со. И технологияш вайна еза, нохчий. Вайна еза. И дронаш еза вайна, самый современный. И роботаш еза вайна через 10-20 лет уже спокойно армешкахь хир ма ю, и роботаш хир ю человекоподобный, и жӀалах тера дерш. Уьш эзаршкахь хир ю, хӀинца Теслано еш ерг а ю. Вайна обслуживать деш а хир ю уьш там ресторанашкахь, кхечанхьа, кхечанхьа. ТӀаккха это военный, первый военныйчара ма ю шайга придумать. Потому что государство, ну, военныйчарна ахча выделять деш, цаьрга разрабатывать йо. ХӀара интернетта иштта военный технологияш, царна военных назначениях иштта изобрести йина ю боху, цхьа со мел бакъ ду. Ал ЦРУ, ну, разведывательных целях, туда-сюда. Со хӀун аьлла гӀерта? Уггар хьекъал дерги, уггар способный верги государствоно хьаоьцу шена. Цунна ахча вложить дой, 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 дац, университеташ, институташ шаьш государственный ма ю, цу чохь ма бу и хьекъал долу нах, технический вуш, юридический, и там кхийолу вуш. ТӀаккха цара шайн веза-везарг хьа а хӀорш, даккхий зарплаташ лийта, лара а веш, Ӏалаш а веш, цуьнга изобретать дойту. ТӀаккха цу военныйчарна уже сов яьлча, я царна араялийта и технологи йиш ю аьлча бен вайна хууш а дац, и гучудолуш дац иза, дой. Вовшен спецслужбаш, вовшен информаци лечкъа а еш, и шай вайга простой нахе ца долуш дуьсий. А потом уже вайга кхочу иза, дуй, уже тӀаккха цул тӀаьхьа развитие хуьлу. Цундела и роботаш, и хӀума шайга вайна уьш ю аьлла гӀертара со. Свободас бо вайга оружие Израиле санна хилча, хьаьнца а вай къастий дара. ХӀинца Израиле хаьттина-кх, атомное оружие юйш ю аьлла. Тхан яц аьлла Израило атомное оружие, яц цаьрга атомное оружие. Ну, тхайна угроза хилахь, тхайн паччахь дӀаяла угроза хилахь, и тухур ю аьлла цара. Яц а боху цара, угроза хилахь, тухур ю а боху. И хӀун бохург ду? ХӀинца Германи яц атомное оружие. Хотя и атомное оружие изобрести йинарш немецкий учёныйш бу, Гитлер волуш хенахь. Потому что кхеран Рамштайн ю база, Бавария. Цига американский, и самый йоккха город ю цига целый, да, военный база. Цига ю-кх и атомное оружие. ТӀаккха кхарна угроза хилахь, кхеран канцлерига я израильский премьер-министрига шайн договор хир ду-кх церан. Всё, дӀалон тӀегӀийта. Всё, хьоьгахь и яц, хьоьга и хьа ца ло, шайна дуьхьал ца валийта, кхин цхьа хӀумаш хир ду-кх цигахь. Но хьуна угроза кхечуьнгара йолуш хенахь, шаьш ца тухуш, шаьш тоьхча, ю кхарна тӀелаца а деза иза, там йоккха ответственность ма юй, сотнями тысячи нах бай беза боху. Ну вот, на, держи, аьлла, Израильна дӀалур ю. И атомный вайна хаийнарг санна, под зонтиком этого атомного оружия Ӏийр дара вай. И технологияш хир яра вайга, и дронаш хир яра вайга, и роботаш хир яра вай. ХӀинца вай тахана Калашникови, оцунах, Джавелини, мощный герз ду-кх иза, гранатомёт ю иза, ну, очень интересный такой. ТӀаккха иза доккха хӀума хийча Ӏаш ду-кх вай. Снайперский винтовкаш, хӀара, важа современный чӀогӀа. Он обычный старый уже масийтта бӀе шо ду. И нарезное оружие йолла, и пороховое оружие йолла, нарезной, ну, 200-300 лет тому, ну, уже время приходит, новый этап ю дӀайолалуш. Уже дӀайолаелла иза, иза йолуш ю уже американцаш, уьш йолуш ю. Вайна тахана хьагойтуш ерш, уьш уже гайта йиш ерг бен яц вайна гойтуш ерг. Вайна гайта йиш йоцуш а дуккха хӀума хир ду шуна цигахь. Потому что дийнахь а, буьйсанна а разработкаш еш, и ша йолу Америка ю-кх университеташ, технический, программный и компьютерный и болх беш. Поэтому самый лучший союзник вайна Америка хир яра. ГӀаьскхи санна бескультурный бац, дош дош ду, цкъа вайца тӀом бина бац, цкъа вайна гӀо болх бина бац, тахана шаьш дӀакхаьчна йолу пачхьалкхехь культури, языки, церан традицияш, церан религи вообще трогать ца йо. Вообще всё, полный шуна маршо ло. Цара боху, тхойгахь ницкъ а бу, тхойгахь ахча а ду, тхойгахь технологияш ю. И только клинический идиот тхуна дуьхьал вер ву. Цундела полностью живите, развивайтесь. А адамий ахь и трогать ца дичахьаний, выгодно ма ду хьуна, тахана тӀаьхьа бойла, иштта очередь лаьтташ бу Америка царний договор дан. Просто им дать нечего. Америке не интересно, шин та интерес хила ма еза. А вай дика зацепка шер аьлла гӀерта со. Тахана день рекламы Америки ду ма со. Шу дӀадагадеана, дӀадуьйцу кхаша шуна, вежарий. Валлахь, ца дуьйцу шуна, сайн цхьа барзах пайдани, сайн цхьана хӀумани. Абсолютно. Валлахь, биллахь ца дуьйцу. Дела ший дуьхьа, вай къоман дуьхьа дуьйцу, вай цхьа жиммал талур дацара теша хӀокхарна. Георгий, суьйре дика хьан йойла, марша вогӀийла хьо. Так. ХӀун хилла цигахь, Барт, хӀун хилла, цхьа жиммалц хаттарш ладоьгӀча дика хир дара. Дика-м хир дара, Барт, хӀун хилла цу Бельгехь, хӀун хилла, суна хӀума ца хаьа цига. ХӀун дуьйцуш ву? И Азербайджан не надо, и Турция нам не надо. Совершенно верно, Адам. Так, ва алейкум салам, Мансур. Марша вогӀийла, ша вега, керла мел веанарг марша вогӀийла. Аслан, куда едут люди? Хорошо жить, развиваться, быть успешным в USA, а не в Россию. Совершенно верно, Ребель, абсолютно так. Ассаламу алейкум. Этот гость из США вес йолуш вуй. Ва алейкум ассалам, Адам. И муьлха гость ву а вуьйцург? Со волчу гость веане, хьуна муха хиъна? Странно бохуш дац. Хьо ван мила ву бохуш дац. Если посмотреть турецкий сериал, сложно назвать его мусульманами. Мусульманаш бу уьш, шайн взгляд шо, шайн мусульманаш бу. Мусульманаш бац ба вай йиш яц. Просто шайн юкъа церан взглядаш. Это из вообще кхузахь религия юьйцуш яц шуна цхьаммо. Религия — это только инструмент для достижения политических своих целей государств. И бен дац шуна. Иштта использовать деш ду шуна дина. Около 95 километров. Он про гостя к Рамзику. А, и вуьйцу цо цига ван хила. Суна ца хаьа, что ты знаешь, вес йолуш вуй, американец ву-кх иза, вес. Дика вес йолчух гӀийла ма вац иза. Вес йолчух тера ма ду цуьнан. Аша хи ма ле? Около 95 килограммов дара боху. Хьаввал тӀаккха. Дела реза хуьлда, Барт. Так. В Израиле есть демократия, свобода слова, права человека, образование, медицина, сильный паспорт. Да, именно так, абсолютно так, да, абсолютно. Израиль очень непростое государство, у них есть чему поучиться. Абсолютно это, полностью согласен. Аслан, ты прав, украинцы понимают, что Запад зависит от Украины, поэтому многие украинцы пользуются этим. Да, Эд, мне кажется, да. Мне кажется, да. Бар, Аслан, Герсоне ролик Путине, они технологию всё сделают, а мы, как добрые люди, цап-царап сделаем. Да, да, бар, да. Ну, иза нормально ма дуй церан, лача у них в крови идёт. Аслан, объясни людям, что заигрывать с турецкой спецслужбой — это очень опасно и может привести к непоправимым последствиям. Надо стараться вести переговоры только с США напрямую, без посредников. Именно это я сейчас и объяснял. Это, спасибо тебе за этот комментарий. Именно так. Полностью разделяю твоё мнение по этому поводу. Аслан, ты заметил, Госдеп на Кавказ давит? О чём ты, Адам? Я чё-то не понимаю. Асан, вай цхьа первый ламаз дан Ӏамо деза, тӀаккха ойла йийр ю вай дуьненна. Да, Муста, твой сарказм я понял, да. Ламаз Ӏамо деза, шен дин довза деза, оцу динца вай Ӏеха ца дайта деза. Но кхин а дуккха дуьнен чохь хӀумаш ду, вайна хаа дезаш. Хаа дезаш. Тахана для души, для син беш болу болх, Далла Ӏамал яр, вайн Дала тӀедиллина долу фарза кхочушдара, иза вайн тӀехь ду. Амма дуьнен чохь дуккха наукаш ю, дуккха Ӏилмаш ду, дуккха интересный хӀумаш ду, дуккха вайна оьшуш хӀумаш ду. Тахана вай декъа Къуръан дийшахьара, тӀемалой вай дац, тӀемалой Ӏамбеш вай бац, тӀом бан хуур дацара вай. Я тӀом бара, это, оказывается, целая наука. Иза-м чӀогӀа сложный болх бу, на самом деле, профессионально, 10 шарахь тӀом бинчун бен и болх Ӏемаш карабоьрзуш бац, дуй? ЧӀогӀа гӀарчӀаьрга цу юкъа чекхвала лела, там, городских условиях, партизанский, открытый, закрытый, дукха хӀума ду-кх цигахь. Целый наука ю-кх иза, да? ТӀаккха просто цхьа тӀом бен бац цунна, тӀомо цхьа а деш цӀийно дац цунна, догӀа деш ду цо цӀийно, беш цхьа а пайда бац цу тӀамо, зе дар бен, уничтожение ю иза. Но и то мел оьшуш, мел важный болх бу иза. А и санна цу тӀаманца тӀом беш вай даиман ма дац, тӀом ца хилийта хила безаш бу и тӀемалой. ТӀом вайн, хочешь мира, готовься к войне олу, цунна хила безаш бу и тӀемалой. ТӀаккха оцу Арестовичо тахана йийша-кх ас, и военный бохуш ерг, иза привилегированный хила беза аьлла, сан хьийза дан волавелла-кх иза дац, чӀогӀа нийса боху цо. И военный чӀогӀа вайн оьшуш профессия ю. Иза уьш привилегированный хила безаш бу. ХӀунда аьлча по наследству передавать деш, яхь, цӀе, фамили, тайпа, хӀума лара а деш, хьавогӀун верг, иза къонах, турпал хила везаш ву. ТӀаккха цунна веллачу пособеш хила деза цуьнан семьяна, цуьнан бераш дикачохь дуьйжуш хила деза, царна шорта компенсаци хила деза, тӀаккха зарплаташ хила деза, пенси вахча, пенсеш хила деза. Массо а агӀо уьш чӀогӀа лелла безаш нах бу, на самом деле. ТӀаккха цо просто Къуръан дуьйши Ӏийча, и Къуръанна дийша деза. Цхьа а хӀума дац. Ну, и Къуръан дуьйши Ӏад Ӏийча, я ламаз дан цунна Ӏемча, тӀом бан хуур ма дац и цунна. ТӀаккха и тӀемалош боцурш кхин а шорта профессеш ю. Лор веза, политик веза, юрист веза, журналист веза, экономист веза. Оха дуьнен тӀехь мел верг веза-кх вайна. Ткъа и шадерг Ӏамо деза. А вовши, хӀинца ахь бохург дерг, Мустан, цунна дуьйцуш ду ас. Они, ну, как бы, главное, ваховши къамел доккху, вай цӀандала деза, вай вохамаш дӀадаха деза, там, малар, цизерг озар боху хир ду-кх иза. Юха агенташ бу. Кхетий шу? Агенташ баха, малар, цизерг дӀадоккхур ду вай. Агенташ дӀабахий вай цкъа юххера? ГӀаскхаш связанный верг дӀаваккхий вай? Пускай вай 10 бен ца вуьсу. ГӀаскхаш дӀабаьхча, гӀаскхаш связанный берш. Пускай 100 бен ца вуьсу, пускай 1000 бен ца вуьсу. Зато какой хир ву и 1000? Зато какой хир ву и 100? А? Юкъе царна, юкъе саг валлуш ца хилча, царна зе далуш ца хилча, церан информаци ара йолуш ца хилча юкъе, и мел чӀогӀа тоба ю иза. А тем более вай нохчий. Вай способный ду, майра ду, доьналла ду, хьекъал ду, шадерг ма ду вайца. Вовши динца цӀанделчарна вай. Вай и дин лар ца де ма ца боху вай. Просто и цу тӀехь а зацикливаться деш хилча. А тӀом муха бийр бу иза, например, а тӀемало хьалаьцча? Хьо профессионально, хьо тӀом бохуш, первом бою хьо вуьйр ву-кх, хьо мел чӀогӀа майра валахь а, майраниг хьалха а вуьйш ву-кх цу тӀамехь. Чу вода дела. ХӀунда аьлча цунна тӀом ца хаьа, хӀун дан деза ца хаьа. И вот он не знает, мичара хьатухур ю. Иштта хӀума ду. Так, хӀун чӀогӀа бале яьлла хьуна и американский флаг, дайборз, хӀун боху ахь, хӀун новкъа ю хьуна цигахь? Цхьанна хӀума помехаш йой цо хьуна? ХӀун новкъа йо хьуна? Валла ахьа ичкерийский олли, хьай ваха, ю, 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 цкъа аьлча, шозза аьлча, хӀун ала гӀерташ ву, ойгӀаз ваккха гӀерташ ву, я хьайга цхьа хатӀ доццаг алийта гӀерташ ву, я хьан ала гӀерташ ву, цкъа аьлча, шозза аьлча, кхузза аьлча. А? Д борз ду хьан. Д Е, Д Е борз. Д Е, Deutsche, немецкий, Германия боху ду хьан иза. А? Просто ответь деза, а хӀунда яздина Д Е? Вай Америки союзник юй ца хаьа хьуна, Израили союзник юй ца хаьа хьуна Германия? А хӀунда яздина иза? Хьайга а хьажий ала, а цкъа хьайна нахе хӀума аьлли. Д Е борз боху. Д, ну, может, не Германия, а Германия хӀума моьттуш боху иза Д. Ну, значит, тогда так, ну, хотя бы имеешь право мне задавать эти вопросы. Так. Байр Гирс, так. Асан, ты прав, так. Запад заинтересован в победе Украины. Что не скажешь про Байдена, который тормозит помощь? Может быть, может быть, Асанбек. В Израиле есть демократия, свобода, права человека, это я читал, Асанбек, так, вот так. Да-да, самое лучшее, что есть в этой земле, это у нас должно быть. И Дала мукъалахь, всё будет Ичкерия, Аллах, Дала мукъалахь, Адам. И боху вай, Адам, кхин ма ца боху. Мы не настолько богаты, чтобы иметь дешёвые вещи, уж сам дух. Нам нужно, мы не притязательны в своих выборах, нам просто самое лучшее нужно, и всё. И лаьа суна вай къоман. Мы это заслужили. ХӀара кепка суна Америкера яздина, я это нёс, цхьана доттагӀчо. ХӀара яц, хӀара яц, суна тӀаьхьа американский нагимайтар. ХӀара заказать дина кхара, вана вош. Чоа ялукъ иза вивар. Улцуна. Алибаба ю, цу чоа цана ялукъ иза заказать. Делера салам маршалла хуьлда, Леонид, хьо вогӀийла, марш. Цхьана воккха стага элира, бусалба хилар ца тоьа, къангӀал децахь шеца. И хӀун боху ду, нахал децахь шеца. Цунах ца кхийта со странник, но вочу нах кхийта со, в целом, да, бохуш дерг. Абсолютно точно так. Хьо бусалба хила боху, Ӏовдал хила боху дац. А Ӏилма, мотт хуьлийла иза иностранный, наука хуьлийла иза, и а Ӏамийча бен хьуна Ӏемаш дац. Къуръан а дешарха, хьуна английский мотт Ӏемар бац, хьуна философи Ӏемар яц, хотя бы мел философи кхета мега иза цунна, юриспруденци Ӏемар яц, экономика Ӏемар яц. Абсолютно. Массо а агӀор, ну, иза вай шадерг толуш ду шуна, хӀара мел чӀогӀа кечаш ду хаьа шуна нохчий. ХӀора государствехь, Европехь нохчий бераш ду вай, мехкарий, кӀентий вай доьшуш. Вайн гуш берш эц, насвай кхоьссинца лаьтташ берш бен ца го вайн, а на самом деле доьшуш берш, они заняты, церан йиш яц, уьш книгаш тӀехь, шайн чохь, университетехь болх беш, доьшуш бохкуш бу. И нах шаберш а, когда вай Ӏедал хьадогӀий, и нах шаберш хьаузийр бу вай. ХӀунда аьлча кхуза Европица связанный бу уьш, кхузара моттанаш хаьа царна, а моттанаш вайн массарна а хаьа, даже эц насвай кхоьссина лаьттачунна хаьа мотт дуй, хӀунда аьлча он здесь живёт, общается. Дика ца хаьа, дика хууш а бу, кӀезиг хууш а бу. Цундела и ду хийцалуш. Фашистский Россия болоте чу уже чу яхана, засасывать еш ю иза. Любой цо еш йолу шаг шен зен деш ю, шен ресурс йойуш ю иза. Она сжигает ресурсы человеческие, военные, финансовые, массо а политические. Шадолу хӀума уже на нуле почти. Ну, человеческий ресурс, военный ресурс яц на нуле, финансовый пока ещё держится, но политический ресурс, так, разруха бывает в головах олуш ду-кх. Кхетий шу? Главное, вай коьрта чохь хила еш яц и разрушение, депрессия юй, шадерг а гӀо ду, я, ин страх ю, вайн чу юьллуш ерг страх, мила ву вай вуьйш верг? Аьллаш просто, вай вуьйш почти сага вац цу гӀаскхаша бохбеллачара. А мы боимся. Потому что страх чу йиллина, чу йиллина угроза ю, угроза ю, угроза ю бохуш. Нагахь 10 саг вуй, вема шайн каяла, 1000 вуьйр ву цара, но цхьа саг вий, ши саг вий, всё, вийна, вийна олу хуьлу. Это всё страх. Страх ю иза. ТӀаккха иза разрушение ю Россиян хуьлуш ерг, мозгах. И вайгахь ю и разрушение. Вайн хилларг, вайн шадерг коьрта чохь ду шуна, нохчий. Ша ду хӀума, как мы к этому относимся. Вай гӀелделли, вайн цхьаннен бехк ца буьллу. Наггахь халахета суна, но бехк белла меттиг бац. Разрушение в головах вайна хилла. И дина вайн цара. Вот, целенаправленно пропаганда чу йиллина. Вот то же самое гӀаскхашна хуьлуш ду. Вайгахь доьналла тоьа меттадаккха дӀахӀитта, а цаьргахь и тоьар дац. Поэтому вай хӀумар кертачу хенахь вайгахь йолу потенциал дац. Главное выбрать правильный вектор, направление. Суна хетарг правильный Америка ю. Вот, Америка, цуьнан союзникаш хила дезаш ду вай. Оцунна вай добиться дой, вай через 10 лет вай республика йойзар яц вайн. Вай нах маьрша бохур бу вай. ПаргӀат хир ду вай. Лаьмнашка через 10 лет, лаьмнашка, цхьаннена хууш хир дац иза, военныйчарний, спецслужбашний там, иштта. Вай базанаш йийр ю цигахь. Иштта цхьа кнопка тӀетаӀийча, миллион дрон юй, иштта цхьа лам дӀа а хилла вай. Сим-сим откройся, Алибаба чохь санна. Раз лам хьа а беллой, цу чуьра миллион дрон ара а яьлла, чу веана волу миллион сагана, аса хьажа юккъе. Специально, короче, иштта кечйина дац. Миллион сагана, аса хьажа юккъе тухуш. 1 грамм тротила чохь йолуш дрон хир ю. Аса хьажа юккъе кхечу, оццул жима йолуш дронаш гиний шуна чохь, американцаш гойтуш технологияш. Оццул жима йолуш цхьа дрон ю моза санна. Цхьа юту моза санна. Хьан жима йолуш цхьа хӀума ю. Ва вай шен Counter-Strike ловш санна Ӏийчарна дойр ду вай. Давайте хӀинца аса гӀаскхашна аса Украинехь тӀом буьйцуш хенахь, со хьош царна гӀаскхашна чу етташ хенахь, хӀинца уже привыкнуть дина ас, тӀаккха ваккхий вийна ца волу со, цара и вайна и бомбанаш етташ хенахь. Ва, везан Дела, царна юха товар яа юй тешар олий хийтар, хӀинца со цу дийне велах, суна гихь царна юха етташ. Доккха са хьал ца доккхийта цу гӀаскхашка, цу дронаш ца доккхийта, цу артиллерийно ца доккхийта, церан танкаш церан ца доккхийта. А давайте уже, хватит уже быть потерпевшими, дела. Давайте будем теперь хищниками, дела. Цу тӀе дара деза вай гӀуллакх. Дуй, хищники в хорошем смысле этого слова. Не харцо ца юьйцуш цхьаьннига, но вай хӀума дӀа а ца луш. Кхидий шу? Так сложилась судьба, нохчий, вай Дала хаьржина къам ду шуна, Дала вайна вай къахетам бина шуна. Кхидий шу? Вайн юкъера боьхалла, харцо дӀайоккхуш дина шуна. Дала иштта цхьа испытание хилла. Ну, всё будет Ичкерия. Аслан, как вы думаете, когда закончится война? Дана, суна ца хаьа, дӀа маца бер бу тӀом. Суна ца хаьа. И суна ца хаьа, Дана. Ну, окху шарахь дӀабаларе сатуьйсу-кх вай иза. Толам Россия шен ден мери дӀаяхарна сатуьйсу-кх вай. Наших людей можно обмануть, но сломать честь и достоинство — это никому не удалось и не удастся. Это генетический код нохчий. Это абсолютно так. Абсолютно. Да, мула, это так. Так, освободила. Перемотал я, да. Аслан, через флаг USA ты сразу выявляешь русских. Флаг, этот флаг, это детектор лжи. Или как этот, оборотнеш яра уьш, вампирш яра уьш, солнечный свет тӀекхаьчча, йоги дӀайовлар-кх уьш. Иштта. Но, да, да, если сильно захотеть, то разрешает. Да. Считаю, что необходимо найти сайты Трампа и Илона Маска и во всех подробностях загрузить на их сайте борьбу чеченцев против русских и русских провокаций. Надеюсь, эти люди будут на стороне справедливости. Слава Украине! Героям слава, Шамиль! Специально зачитал твой комментарий, чтобы нашёлся какой-нибудь чеченец, кто взялся бы за это. А лучше все. Так, хьовсийша, Америка террор бохуш волу провокаторш яц уьш, банить яйш, модере. Собранные войск гор дойдут до Дон. Так. 96-го русские массами отправляли исламскую литературу в Ичкерию, что впоследствии народ до такой степени радикализировал, чтобы вторгнуться в республику и миру сказать, мол, с террористами воевали. Да, республиканцы, именно так. Аслан, ша Палестине хьехамаш дукха баьржан ларлолаш. Баьржан, Мустан, совцуш бац. Постоянно и еш, и молодёжь хьалагулйой цаьрца чу, и царна еш пропаганда ю. Цундела цу чу кхосса гӀерташ, цу юкъ бига гӀерташ бу уьш вай, да, юкъ озабан гӀерташ. Потому что кху чохь болу нах буй, кегий нах, уьш бу царна угроза. Кхийтий шу? И они хотят уьш дӀабаха беза уьш, хьал Сири муха бахийтар. Цундела вай задача объяснить дан, ма гӀахьара шу, хӀинца вай Нохчийчу дан дезар ду шуна. Окху шарахь ца догӀа, цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь вай Нохчийчу дӀадаха дезар ду шуна. Лата а дезар ду шуна. Дуккха хӀума хила мегаш ду шуна цигахь, дуй? Цундела вай кийча хила дезаш ду шуна. Кийча. Массо а хӀуманна кийча хила дезаш ду, ма вон цхьанна. Сирия вдвое гӀерта, гӀерта, Мустан, дера гӀерта, ду чӀогӀа гӀерта. Так, по русским методичкам мусульманин должен с копьём бегать в лесу. Да, да, максимум с автоматом Калашникова, Асланбек. А тӀаккха царна шайн тренировкаш хьал, охотехь санна, тренировкаш еш, йо, чечена убили бохуш, лела чӀогӀа удобно ду, ас ша. Привет из Кабардино-Балкарской республики, города Нальчик, столица Кабардино-Балкарии, седьмой регион РФ. Что это было? Так, да, мол, страх только перед Аллахом, а наших врагов с каждым днём всё меньше и меньше, всё будет. Да, мол, Бек, да, мол. Свободная Ичкерия будет главным и самым влиятельным представителем на всём Кавказе и не только, и самым надёжным союзником США, и при наличии военной базы США Ичкерия поставит на место всех в округе. Именно так, Эд, я как раз об этом и рассказывал на чеченском. Достижение России — это туалеты на улице без канализации. И Лада Гранта с коробкой передач — это Рено. Да. Так. Аслан, когда честь, достоинство чеченца задувает, мы превращаемся в животных, волками, бахар, цхьаммо Нохчийчу бакъдуховность. Да, именно так. Передайте, пожалуйста, привет из своего города правителю. Ну, давай начнём с того, если он меня смотрит, что он не правитель, а глава Кабардино-Балкарской республики. Город Нальчик, столица Кабардино-Балкарии, седьмой регион РФ, Казбеку Кокову. Привет, он вас смотрит. Во. Ну, привет я передавать ему не буду, и он не глава, да он. И он не глава. К кабардинцам, балкарцам с большим уважением отношусь. Чечня круто, Ичкерия круто. Вот, Егор, надо было с этого и начинать. Ичкерия круто. Тогда передаю привет всему кабардино-балкарскому народу и всей республике, да. США помогали России, бо. Да, Муслим. ТӀаккха хӀун дийр вай шимма, Муслим? Помогали. ТӀаккха хӀун дан деза вай шимма? Россин, Ӏадиси вай Россин бухахь, Россия бохучун тӀехь латти вай? Я Турци царна, церан волчунах колони хили вай Турци? Ана? ХӀара ву 95-й регион вот. Нынче говорит то, что выгодно, хотят на двух стульях сидеть, бо. 95, Manpower 95. До того чӀогӀа шена гӀаьскхаша елла йолу тюрьма чохь номер ю 95. До того чӀогӀа нагахь. Ю вара, россиянин ву, стопроцентный. Хьуна хӀун аьлла хета? 95, Manpower 95. Хьуна на двух стульях Ӏаш санна-м ца хета хьуна? Я просто чисто на российском Ӏаш ву. Тхо-м на одном стуле ду, тхо-м тхайн къомаца, тхайн некъа тӀехь лаьтташ ду, маршо. Ницкъ бац тхоьгахь, таронаш яц тхоьгахь, но это только пока. И ницкъ, и таронаш временный хӀума дуй, тахана гӀаьскхаш дуй, кхаьнна тхойца хир ду иза. Мы это всё видели, проходили. Как раз чеченцев спонсировала Америка, бо. Каркуша. Вот, хӀинца ваши ма гӀоши, ну, къастаде, кто помогал России, кто помогал Чечне. Цхьанне бухахь ца хила ца мега. Дера мега сон Чечне. А бухахь хилар ма дац иза. Союзник, военный союзник боху ду иза. Кхетий? Военный союз. Наша территория оккупирована. Хьабаьккхина. ГӀаьскхаш вай дайа а дойуш, до сих пор латтеш, вай латта ду иза. Кхетий шу? ТӀаккха вайса хьал муха ду? Вайга хӀинца, вай эскар вовшах а тоьхна, вай шиъ дӀа а вахана, вай шаверг вовшах а кхетта дӀавахаш. Вайга хӀума решить далуш дац цигахь. ХӀунда аьлча дин къам гӀаьтташ хенахь, дин къам в крови утопить дина. По всей территории пыточный концентрационный лагерь йиттина гӀаьскхаш. Вай хӀаллакдина, уничтожить дина, переламывать дина, перемалывать дина вай хьал, мясорубки чухула даьккхина къам. ХӀун дан деза вай сон? Бухахь хила ца боху ас, валлахӀи ца боху, наоборот, хӀинццехь барт а хили, чӀагӀлой, вай хӀун условияш хӀиттайо вай? ХӀунда аьлча вайга хьаолуш дерг далеко идущий, хӀунда аьлча дуккха государстваш ма ю Америки царна юкъаметтиг лелош очередехь лаьтташ. Саудовский Арави ю шуна иштта, Польша ю шуна, хӀинца къе Польша, ну, 2 миллиарда доллара де база дӀахӀоттийна шуна, американцы, хьадагӀар шу, дӀахӀиттар шу кхуза. ХӀунда аьлча гӀаьскхи чугӀорта шайн мегадела. Цундела хӀинццехь вай кийча муркъ, хӀинццехь, на берегу ещё, да, хи чу довлли вай. Хьекъалехь, церан шайн технологияш, шайн профессорш, юристаш, шадолу хӀума хир ма дуй церан. Но уьш относительно честный бу шаьш лелош долу хӀуманца. ТӀаккха вай хӀинццехь кийча, вай хӀинццехь куьг таӀийр ду цаьрца царна, а потом через 10 лет будем, иштта ца деш, вуьшта дина далар. Цундела хӀинццехь нийса вай дой, вайца условияш йолуш. Валла, цу Американ интересно ма ду шуна вай. Хета-кх суна, валла, аьлла, нийса ца боху ас. Хета-кх суна, валла, хета-кх, чӀогӀа вай царна интересно ду аьлла хета-кх суна. И Кавказ ю-кх царна вай-м оццул бен йоцуш йолу республика яра, миллион бен къам доцуш. Зато какие у нас ждут возможности, аьлийша, цхьаннина гур-ватта ца веза, цхьаннина кӀел ваха ца веза, амала ца веза. Хьо, значит, независимый ву хьуна сон Чечня. Хьо думающий ву хьо, независимый ву хьо. И ю-кх со хьуна елла вывод а бохучун. Амма цара вайна гӀо дийр ду аьлча, шек ву со, Россица магийтар дац царна Кавказский чубаккха, дукха близко. Россига хаьттича ма дин Россия хир ма дара, дуьне дин Россия хир ма дарий. Америка вай санна бӀаьрг хьадаккха ца деза, ца беза царна американцаш. ХӀунда аьлча вайх санна уьш кхоьру. Вай оццул долчохь кхоьру уьш, Американ стереть ялур юй хууш кхоьру уьш. Дийди шу? Цундела цара гӀо дийр ду аьлла сан гаранти яц шуна. Просто вай террорист ду ца алара уже хорошо. Например, сан задача вайн террорист ду ца бохуш, вай хьийза ца деш, вайн депорт ца еш, кхи ца деш, хуьлийла лаьара суна. ТӀаккха хӀинца шуна ма-гарра вайн террористаш уже олуш хезаш дац вайн. Даций, ну, Сирехь болу тӀом а хӀинца дӀабаьлла бакъдерг дийцича, иза ладелла, но гӀаскхаш цу тӀехь болх ца беш бац, вайх террорист ду аьлла тхеш. Но вай Украинехь болу тӀемалой, вай кхузахь дӀахӀуттуш болу информационный болх, дуккха хӀуманна тӀехь ситуаци хийцалуш ю. Гаранти яц. Гаранти яц, хӀун дийр ду аьлла. Но на 90% со уверен ву-кх, царна и лаьа, царна лаьа цу Кавказехь цхьаьнца дело иметь дан. Гуьржаша царна иметь дан буьйлабелла уьш дело. Гуьржий, гӀаскхашца цара муха до? Со иштта хета-кх суна психология хьаьжча. Россию на Кавказе хӀиршан тӀе, Северный Кавказехь, и гуьржашан тӀе ставкина, в основном гуьржий бара церан. НКВДшникаш, КГБшникаш жуьгтий бара шуна, Сталин веанчу дуьйна дахь, шайн потомственный хьан бохуш. Воры в законе бохуш йолу цхьа институт ю, ша волу гуьржий вор ву туда-сюда бохуш. Иза чисто КГБшный хӀума ду шуна, воры в законе бохуш долу хӀума. Для контроля за криминальным миром, потому что Россия двух видов есть. Всегда была, которая на воле и которая в тюрьме. Отдельный мир ю иза церан. Цунна лелош дара иза. Но Россино вай дайа ца дайинехьара, Россине хьекъал кхаьччахьара, нийса цара повести динехьара, цара вайна йийр яра ставка цу Кавказехь. Потому что если ты хочешь узнать, что творится на Кавказе, посмотри, что творится в Чечне, олуш цхьа хӀума дара. Хьалха дуьйна да олуш хӀума ду иза. Хьалха заманахь дуьйна да. Нохчийчоь спокойно ялахь, Кавказ спокоен. Нохчийчоь пылать деш ялахь, тӀом беш ялахь, цхьа гӀо, цигахь движение ялахь, значит, на всём Кавказе это движение. Иштта хилла ду и, иштта хилла ду и кхин бӀешерашкахь. Потому что цу Кавказ хозяеваш вай ду. Кхин берш а бу вайца Ӏаш болу цу Кавказехь, церан вай йолу бакъонаш. Но уггар автохтонный народ олу цунах, по-моему. Древний, самый, муха эр дара иза, исконный народ боху ду-кх иза, цигара, цуьнан латта ду и боху ду-кх иза, цигара бу уьш боху ду. Вай ду и латта, вайна хаьа и вай дуй и латта. Цундела вай йоккха цивилизаци а йолуш Ӏийна къам дуй. Иштта ца хилча, вайна тӀехь гӀаскхаша динарг, кхин просто истори дуккха а кега а дина, аса хьан хаа а хаьа суна. Но иштта ца хилча, вай ген юй, дӀагӀуш йолу вай культурный ген, вай внутреннее состояние яц, вай древнейшая цивилизация йолу, шен стагана англо-американский цивилизация ю, иштта цхьана хенахь цивилизация хилла аьлла тешна ву со. Потому что вай хӀуманна тӀехь вай лаьтташ ду, как будто выбитый долуш санна вай мозги тӀехь дац, наколки а йина, иштта забитый ду. Вай хӀума доцург вай признавать деш доцуш. А значит, это и код ю генетически хьайогӀуш, генетически память ю иза, исторический код ю иза хьаяхьшиг вай. Цундела вай Кавказехь ставка вайна тӀе йийр яра аьлла гӀерта цу гӀаскхаша. Гуьржашна тӀе, кхечарна тӀе а ца еш. Гуьржий вай накъостий бу, дукха дика лулгӀу бу. Самый дика лулгӀу буй теша аьлла, дика лулгӀу бу гуьржий. Цхьа гуьржашна хӀума ала гӀерташ вац со. Но Америке и проблема яц. США и проблема яц вайца. Цара вай ца дайана. Кхетий шу? Цундела дукха чӀогӀа дика союзникаш хила мегаш дара вай царна. Нин жуьгташ зане бу-кх уьш союзникаш. А цу, ну, вай цу жуьгтийн уровне вай хьалакхаьчча, иштта союзникаш долу, нам нужно ещё много попотеть и поработать. Ну, цхьа чкъор, ши чкъор дуй вай Америке, дийша а дуьйш, цигахь связь дӀа а тосуш. Механизм взаимодействия выработать ян езаш ю, железобетонный, чӀогӀа важный механизм ю иза. Иза вай йийр а ю выработать, Дала мукъ лахь. А жуьгташна и йолуш ю иза. В этом плане они раньше начали и нормально, успешно, да. И жуьгташа вай гергарло лело деза, союзникаш хила беза. Жуьгтий чӀогӀа возможность йолуш къам ду. А вай санна хьийзина къам а ду. Вай санна вовшахкхийта. Суна бойзан болу жуьгтий дош лардеш, и цхьа нохчий санна, и хӀума долуш а бу. Но шайн религи ю церан, цхьаммо трогать еш яц. Церан бу ортодокс, ортодоксальный иудейш. Вай бу ортодокс, мусульманский ортодокс. Шаьш лелаш дерг. Цундела у нас очень хорошие перспективы, я вам скажу. Очень. Суна иштта гой. Ва алейкум ассалам. Аслан, вайн морской флот хилли, Мустан, суна билгал ца хаьа, но я думаю, хилла. Может быть, не такой цхьа суперсовременный, но я думаю, остров Чечен хилла вай, тӀаккха цивилизация хилла вай йоккха. У нас была своя цивилизация. Цундела ю и гӀаскхаш вай, и шадерг а, и Россия юха а йо, вай чӀагӀделла охьахиъначул тӀаьхьа, и ша йолу вай информация хир юй хаьа шуна вайга. Цу Россия царна уничтожать дина иза, вообще бух ца йита. Но йиснарг яц, иза а хир ю вайга. Это будет очень интересно. ЧӀогӀа интересно хир ю-кх шуна вай история, шадерг цхьа мукъалниг юй, цхьа моттарш, хетарш, мукъал дерг. Это будет очень круто. А флот, я думаю, хилла, выход на Каспий хилча, выход на Чёрное хилча, а мы от моря до моря хилла ма дуй вай. Я думаю, всё это было, да. Вайга Ӏилма дац, Ӏилма Ӏамо лууш бац. Сон, трудно с тобой не согласиться, конечно, нийса боху, но цхьа хӀума ду хьуна. Хьо цхьаъ вуй, хьо цхьаъ, я хьан кӀант хуьлийла хьо воккхалахь, например. Хьо цхьаъ вуй, хьоьгахь и Ӏилма хуьлий, хьо 1000 нохчичун пайдехь меттан хир ву, пайдехь хир ву хьуна. Цундела ша верг ца хилча, хилчам дика ду, надо поднимать образовательный уровень. Это просто задача номер один. Военное обеспечение, ницкъ вайгахь гулбалий, вайн тӀе ца кховдийта. И умственно. Умный хила безаш бу нохчий. Это 100%. Цундела пока тоьаш ду аьлла гӀерта со. Дика, конечно, Ӏамо беза. Ӏамо беза, конечно. Асан, вай первый союзник Израиль хила еза. Первый союзник, второй союзник ца хаьа суна, Америка царний вай юкъаметтиг нисъеллачул тӀаьхьа. И Германия, и Израиль, и Франция, и Англи, и шаберш а вай союзникаш, вай друзьяш хир бара-кх. Вайгахь безвиз, вайн паспорт, вай Ичкери паспорт, безвиз йолу государство ю, и самый вай союзник хир ю-кх вай. Хилла вай флот, ворхӀ флот хилла олуш хезна суна. Очень интересно, да, очень интересно. Так, давайте, YouTube чу юьш вай комментарийш. Так, мы уже полтора часа, мы всё, дӀаделира, цхьа сахьт, цхьа сахьт. Ёлки-палки. Сегодня в России государственный праздник Рождество, в то время как большинство христиан его отметили 25 декабря. Да, республиканец, именно так. Именно так. Но у них своя религия, у каждого своё направление. Ничего. Не имперцы, православные. К ним у меня никаких вопросов, никаких претензий. Кто не убивал, не воевал против нас, я имею в виду, и не поддерживал. Какую силу играет Рашка, если Патрушев просит Салливана их не свергать? Не говори, Асанбек, отличное замечание. В чём сила, брат? Сила в Америке. Да, республиканец, именно так. Аса, они уже поняли, что ставку надо делать главное на Ичкерию, а не на Грузию. Да, Асанбек, я думаю, да. На самом деле, да, вай ма дуй кхето дезаш. ТӀаккха вай ма дуй чӀогӀа хала нах дац. ЧӀогӀа хала ду. Просто дуьйцуш ца дуьйцуш дац. Цундела всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. ГӀо дайша, гӀо дайша. Дала мукъ лахь, всё территория, куски земли, всё вернём, вай дерг вай къоман дан догӀуьйтур ду вай, Дала мукъ лахь. Адам, са ма гатде, и шек дӀа ма вала. Step by step, олу англичане, шаг за шагом. Сел ма лойша. Цхьа хӀума вай упустить дийр дац шуна. Вай къоман хилла йолу харцо, вай къоман йина йолу гӀийла ю. Цхьа хӀуманна тӀехь, цхьана меттехь вайна йина йолу харцо уступить йийр ю, къоман йинарг вай, пачхьалкхан йинарг вай йийр яц шуна. Цхьанна меттехь, ни одну секунду. Дала мукъ лахь. Так, Россия может в скором времени напасть на Грузию. Параллельно с неудачей в Украине нужен блицкриг. Вполне возможно, Бек. Это вполне возможно. У нас татуировка на каждом, свобода, да? Живи, цвети, Ичкерия, во веки веков, аминь. Аминь, Егор. Живи, цвети, Кабардино-Балкария без России. Свободная Кабардино-Балкария. Если их народ захочет этого, опять же, не мне решать. Если бы Коко был слово, поставил бы стрим Аслана на телевидении, но он ищет ошибки в словах Аслана и переводит гибни, а дальше ищут противовес и последствия ответки узнают кавказцы. Будьте начеку. Шамиль, я думаю, ты прав. У нохчи и жуьгти действительно похожая история. Оба народа были высланы из родных земель империями. Оба народа вернулись на родину. Оба народа воевали за свободу. Да, очень. Так, Егор пишет: Господи Иисусе Христе, Сын Божий, благослови Ичкерию. Аминь. Аминь. Аминь, Егор. Дала мукъ лахь, сан Дела реза хуьлда, массарна а хуьлда вайн Дела реза, Адам. Господи, благослови Америку и Ичкерию. Амин, республиканец. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Hamas поддерживает, Hamas support Russia, Russia killer many, many Chechen, Ghost Mountain. Да, Хамас поддерживает Россию, Россия убила, совершенно верно. Хамас миньоны России. Ваша Ичкерия хӀунда ца еза? Раб Аллаха, и Ичкерия хӀунда ца еза? Суна хӀунда ца еза боху Ичкерия? Раб Аллаха. Суна хӀунда ца еза боху Ичкерия? Со ма ца кхета бохучу. Так, друзья, дӀаерзайо вай стрим. Нет, и хьайх йича ца мега дукха берш. И хьахийча ца мега дукха. Ой, муха мегаш? Хазам дийца. Ай, гӀазкхашца царна бала лууш болу. Ахьа дийца, дера ца мега, дера ца мега. Сийна цӀе хьалам летта цара. Ичкери йийца бага яьккхинарг ца веза, и юьйцург ца веза. Я верю, что чечены — это 13-я ветвь Израиля, боху Хьюман. А может, по-другому, Хьюман. Может, это евреи, вторая ветвь чеченцев, которая разделилась на 12 ветвей. Понимаешь? А хьуна еза Ичкери? Еза де, суна ца езаре, со Ӏийр вари хӀокхуза Ичкери кепка тина. Аслан Масхадов, Кадыров for president, did you like best? Аслан Масхадов, конечно, Ghost Mountain. Конечно, о чём ты говоришь? Только Аслан Масхадов. Кадыров, это Russian, русский коллаборационист. Дала аьтту бойла Ичкери. Амин, Раб Аллах, амин. Вай морской исс остров открытие йина олуш хезна суна. Очень интересно. Аслан, когда я смогу за тебя проголосовать на выборах президента Ичкерии? К большому сожалению, сон, это не про меня, да он. Мегар ду, оцу тӀехь дӀаерзайо ас сайн стрим, шуна массарна а Дела реза хуьлда, Дала сий дойла нохчийн къоман, Дала Ӏалашдойла, лардойла нохчийн турпал къам. АллахӀ Дала аьтту бойла шу нохчийн. Са ма гатде, шадерг толуш ду, но безделла ма Ӏелаш нохчий. Вай Ӏад Ӏийча цхьа хӀума хийцалур дац шуна. Ничего не делать, ничего не будет. Значит, что-то нужно делать. Шуна массарна Дела реза хуьлда, шу массеран а Дала сий дойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла шу. Мегар ду, Раб Аллах, замечал, читал тебя. Шадерг Ичкери хир ду, Дала мукъалахь. Господи, благослови Америку, эр ду-кх вай. Дала Ӏалашъе-кх Америка. Фашистский Россия юхае цу Дала. Дала мукъалахь. Жоп деха цуьнгара, Дала мукъалахь, вайга Дала ницкъ лойла-кх вайна цу фашистский Россияра. Вайна цо мел дина долу зеха цуьнга жоп деха. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран а. Так.